дийла шу. إن الله خبير بما تعملون. Баккъалла и АллахӀ аша деш дерг дерриге хууш ву аьлла. ТӀаккха эцу къематдийнахь хир долу хьал, хӀора стагга ша жоьжахате гӀур ву те, я ялсамане гӀур ву те, и билгал доцуша, массо а ша дина долу дика Ӏамал, гӀо, иза АллахӀа и терза а хӀоттийна юстуша, хьере, сингаттаме хир волу де ду и, цу дийнахь мел боккха бала хир бу, АллахӀа дуккха а Къуръан аяташ тӀехь билгалдаьккхина, оцу денна вайга ойла яйта, и де тӀекхачале вай цу дийне кхаьччи, вай мел дохко довларх, вай мел и дин далахьарх вай бохуша, вай мел чӀогӀа цунна дохко дийларх юхадовла меттиг хир яц вайн. И де кхачале, АллахӀа вайна кхерам тош, дагадоуьйтуш, вайна хьехар деш, Дала Къуръан тӀехь дуккха а аяташ диссийна, Дала, وقال تعالى, лекха волчу АллахӀа боху: وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب. Эцу нахе цаьрга кхерам таса, цаьрга дӀахаийта, и Ӏазап тӀедеъначу хенахь, فيقول الذين ظلموا, зулам динчара, цара эр ду: ربنا أخرنا إلى أجل قريب, тхо цхьа юха, тхуна хан лахьара ахь, дӀататтахьара ахь, نجب دعوتك, ахь тӀекхайкхина долу эцу дин оха жоп лур дара, ахь бохург дийр дара, ونتبع الرسل, элчанашна тӀаьхьа а хӀуьттур дара тхо. ТӀаккха цаьрга АллахӀа жоп лур ду, маликаш жоп лур ду: أولم تكونوا أقسمتم من قبل, шу цул хьалха иштта чӀагӀонаш еш дацара шаьш, АллахӀа бохург дийр ду, эцу нийсане тӀехь хир ду аьлла. ما لكم من زوال, оха тӀаьхьа кхин юха дендийр дац шу, юха дуьнен тӀе дохуьйтур дац шу аьлла, хӀокху хьолера юха дӀадевр дац шу аьлла. Цундела и къематде, и тӀедалле хӀора адамо ойла еш ю, ша деш долу хӀума, иза цунах шена хир берг пайда бу те, я бац те аьлла. Ткъа интернет чохь даржош долу къаьстина вай аьлла, хийла хьарам дина долу хӀумаш зударша, ойхьаза шайн сурташ чу кхийсар хилийла, кхин хьарам дина долу хӀума яржадар, муьлхха гӀийбат, лер, бухӀтан, ша дерриге АллахӀа хьарам мел дина долу хӀума дуй, иза юкъадогӀуш ду цигахь. Къаьстина, нагахь санна зударш шайн дӀакъовлабелла боцуша, сурташ чу кхийсар хилийла, я кхин видеош чу кхийсар хилийла, иштта Дала хьарам дина долу тегарий, зударий эбелла ловзарш, даьсса хӀумаш, и мел долу хӀума юкъадогӀуш ду. Цунах вай лардала дезаш ду, тӀаккха цунах кхин и къа доккха хилар хӀун ду аьлчи, стага ша къа латийчи, цунах дохко а ваьлла тоба до, цунна шена хуьлуш ду и. Амма цо и нахана даржош, и зулам деш валахь, кхин доккха къа ду и, цунна ша даржийна долу къана и къа кхечара и къинош мел летадо, кхечара и къиношка хьовса, мос хьовса, цунна и къанах ял, и къа хуьлуш ду цунна. Иза кхин кхераме ду-кх и. ТӀаккха ахь эцу вочу хӀуманна тӀехь накъосталла дар юкъадогӀу цигахь. Дала: «ولا تعاونوا على الإثم والعدوان». Къа долу хӀуманна тӀехь, мостагӀалла долу хӀуманна тӀехь вовшийн гӀо ма дойла аьлла. ШолгӀа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь билгал ма даьккхира, милла валахь цхьа вон хӀума юкъадаьккхинарг, цунна эцу вочу хӀуманна къа хир ду, ша и дина долу. Иштта кхечо и вон хӀума дахь, цунна и къа эша а ца оьшу, и даржийна волу стагана и вон хир ду аьлла. Цундела боккха кхерам бу-кх, хьо вала а велла, дӀаваьлчи, хӀокху интернет чохь и нахана юкъахь даьржаш мел ду, ахь даржийна долу хӀума нахана и къинош летош мел ду, хьуна цунах дакъа хуьлуш ду. Цундела массо а агӀорра тидам бан безаш, ша ларвала везаш, шен куьйга кӀелахь берш, хӀусамнана хилийла, доьзал хилийла, гергара хилийла, массо а уьш ларван везаш ву-кх вай таханара интернет, хӀокху чохь дуккха пайда хьаэцало, амма иштта нагахь санна вай тидам бина, вай ваьш ларлуша, эцу тӀехь вай дегӀмашна хьесап деш вай ца хилахь, дакъаза вала дуккха фитнат ду эцу чохь. Цундела вай даимна и Делах кхерарца, и Дала хьарам дина долу хӀуманех гена довларца, ваьш ларлуш, вай гонахьа берш ларбеш, эцу тӀехь къахьега деза вай. Эцу фитано, эцу вай Далла Ӏеса хиларо, и боьхалла, и цӀарматалла яьрчи, тӀаккха тӀебогӀуш бу баккхий баланаш тӀебогӀу, вайн эцу дукха хан йоцуш вай ма-дийццара мохкаш бегабар, кхин цамгарш хилар, юкъахь нах бекъало вовшийн тӀемаш хилар, массо а кепара и баланаш, и халонаш, и боьхалла дукха яьрча хуьлуш ю и. А бусулба нах муха хила безаш бу, и дика хӀума даржош, шегара диканиг бен ца довлуш, ша къа латийчий, сих дохко а валий, тоба деш, амма и мел ша къа латийчий, и къа даржош верг хила ца веза бусулба стаг. Дала: «كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر». Шу дика уммат дара, боху АллахӀа, шу къастийна, диканиг де олуш, вониг ма де олуш. Цундела вай декхар АллахӀа вайна тӀедиллинарг, вайх долуш дерг, вай олуш дерг, массо а хӀума дика хилар, и АллахӀ деал хиларе, оцу АллахӀан некъа тӀе кхайкхар, иза ду вай декхар. Вочу хӀуманна, шайтӀано тӀекхойкхуш долу боьха хӀуманашна, и Дала хьарам дина долу хӀуманаш, цунах ваьш ларлуш, вай гонахьа берш ларбар, иза декхар ду-кх вай. ТӀаккха лекха волчу АллахӀ ша тӀедихкина амар кхочушдеш, ша хьарам дина долу хӀуманех гена долчарах хилийтойла вай. ТӀаккха кху тӀехь аса дӀадерзадо, Дала мукъ лахь, хӀинца вай дош вай веше Султане лур ду вай. Султан, кхидӀа цунах лаьцна вистхир ву хьо. АллахӀ реза хуьлда массарна. والحمد لله رب العالمين. АллахӀ реза хуьлда, Ӏабдурахьим. Дала диканца бекхам бойла. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Лераме бусулба вежарий, вежарий, шу марша догӀийла. Дала вай вовшах кхетар беркате дойла. Тахана вай юкъадиллина долу хаттар бакъдолуш кхераме хаттар ду иза. Цу хӀуманна ойла охьахиъча цецволуш. ТӀаккха иштта долу хӀума мел кхераме ду, мел чӀогӀа Ӏазапе хир ву и болх лелош волу саг. Ма дукха къинош вовшах тоха-кх цо, аьлла, цу хӀуманна ойла йича стаг хьаьре веш хӀума ду иза. Делахь а иза вай муха дийцчий, ца дийцчий, тахана шайна цхьацца бехказлонаш лехуша вайна юкъе даьржина иза, иштта дерриг умматан юкъе даьржина хӀума ду иза. И хӀума кеп-кепара хуьлу, тӀаккха иза шайн магадайтархьама цу тӀехь цхьацца бух лаха гӀерта цхьаболу нах. Ма де аьлча, тӀаккха иштта цара шаьш а лела ма дой иза аьлла, иштта шоашта цхьацца бехказлонаш лехуш карабо вайна и нах. Делахь а, валлахӀи, боьхалла йоржош волуш волу саганна цхьа а бехказло ма яц. Вайна адама иза делча мем даг ца догӀу. Цунна авари хилла, цуьнан дог сеста. Иза вижначуьра сом ца ваьлча, масала. Цу хенна даг догӀу вайна, делахь, цо дина долу ламаз, цо кхебина долу марха, цо делла долуш долу закат а. Иштта кхийолуш йолу Ӏамалш а даг йогӀу вайна. Хила елара цуьнга уьш. Цхьа къинхетам бан, цхьа меттиг хин елара цуьнга аьлла, даг догӀу вайна сагана. Делахь а, цхьаверг оцу валаро ша догӀу аьлла, неӀ тоьхна ца догӀуш, цу шен боьхалца цу Далла дуьхьал воьду. Тоба дан ца кхиавеш. Шен къинойх цӀанвала ца кхиавеш. АллахӀе верта ца кхиавеш. Иза бусулба нах жаназат ламаз дой дӀа ма волла, делахь а, валлахӀ, цу каш чуьйхьа цо йохур йолуш йолу буьйсанаш вайна ца евза-кх. Цу каш чу цо дала дезаш долу хаттарш, жоьпаш вайна ца девза-кх. ТӀаккха цуьнан дозалла цу хӀуманна боьхалла йоржар, доккхалла шуна цхьа жимма дагадойтуш, мел дукха хӀума хила деза иза. Мел чӀогӀа инзаре хӀума хила деза иза. Иза хойтуш, и хӀума лелош верг цу хӀуманна тӀера юхавалийтархьама, иза цуьнга Ӏаддитийтархьама, цхьацца аяташ дахкор дан ас. ТӀаккха хӀора а саго ойла йойла-кх ша лелош долу хӀуманна. Дала сурат Ӏабаса чу боху-кх: «فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه». ТӀаккха къематдийнахь, ас-сохха бохуш долу хӀума Ибн Ӏаббас аьлла, иза къематдийнан цӀерийн цхьа йолу цӀе ю иза. АллахӀо де даздарна. Оцу дийнахь шен лайнаша лар балийтархьама цунах тиллина. Ибн Джарирас далийна вайна ас-сохха бохуш долуш долу дош хила мегаш боху, цхьа труба чуьйхьа, нафх дар. Делахь а, игира оцу дашанна юххера долуш долу маьӀна БагӀавис шен тафсирангахь хьахдо, ас-сохха бохуш долу хӀума иза сайхьатул къияма. سميت بذلك لأنها تصخ الأسماع، أي تبالغ في أسماعها حتى تكاد تسمها. Иза къематдийнан цхьа гӀовгӀа боху иза, мохь бан иза боху. Цундела оцу хӀуманно, оцу мохо иза чӀогӀа хьаькхча, цуьнан лерг хазар цо дӀалоцу дена, сохха аьлла цӀе тиллина боху цунах. Цул чӀогӀа хир бу иза, кхераме хир бу иза, и мохь, иза хазача стаг къарвала герга верг ма ву. Стаг къарвала герга верг ма ву. И мохь баьллачул тӀаьхьа, оцу къематдийнан, и билгало гучуяьллачул тӀаьхьа боху Дала: «يوم يفر المرء من أخيه». Оцу дийнахь стаг шен вашах водур ма ву. «وأمه وأبيه», шен нанах, шен дех, «وصاحبته وبنيه», шен доттагӀех, шен берех. «أي يراهم ويفر منهم». Уьш гушехь водур ма ву иза. Уьш ган маги водур ма ву иза. «ويبتعد عنهم», царна генавер ма ву иза. ХӀунда аьлча тӀебеана болу бала къематачу дийнахь боккха хир бу иза. ТӀаккха Ӏикрамас дийцина долу окху къамелага ладогӀийша: «يلقى الرجل زوجته فيقول لها: يا هذه». Оцу дийнахь сага шен зудчуьнга, цунах кхетар ву иза. Цо эр ду цуьнга: «ХӀей, хьенех динарг, أي بعل كنت لك؟ Со хьуна мухал хӀусамда вара?» فتقول: «نعم البعل كنت». Дика хӀусамда вара хьо. Хьукъукъаш кхочушдеш, харцо ца лелош хӀусамда вара хьо. «وتثني بخير ما استطاعت». Шена моггучу агӀор, дика агӀор вийцур ву цо иза. «فيقول لها», ша дика хьахийча, ша цунна дика бан ца динойла цу шен хӀусамнанан гайтача, цо эр ду: «فإني أطلب إليك اليوم حسنة واحدة تهبينها لي لعلي أنجو مما ترين». Боккъал хьоьгара цхьа дика деха-кх ас, хӀей сан хӀусамнана. Суна совгӀатан цхьа дика лохьа, хила тарло-кх и цхьа дика бахьана долуш окху хьуна гуш болу баланах со кӀелхьарвала. Аллаху акбар. Хьовсалаш, цо лург дер, луш долу жоп цуьнан хӀусамнанас. Цуллал дуьненан шеца и дика хилчахь, шена тӀе ризкъ лоттош, мосса агӀор дика хилчахь. «ما أيسر ما طلبت». Ахь долчу, ахь аьлла долу, ахь дехначул атта хӀума ма дац. «ولكني لا أطيق أن أعطيك شيئا أتخوف مثل الذي تخاف». Цо эр ду: Делахь шен ницкъ ца кхочу хьуна и цхьа дика а дала. Хьох, хьо кхераш долу хӀуманнах кхераш ю-кх ша, эр ду цо. Ойла еш. Цхьа дика, цхьа дика дехча, цхьа дика лур дац-кх хӀусамнанас. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху: «وإن الرجل ليلقى ابنه فيتعلق به فيقول: يا بني، أي والد كنت لك؟» Цул тӀаьхьа саганна шен бер карор дакъа къематаш дийна. Цунна тӀеверзур ву иза. Иза хьостур ду цо, цул тӀаьхьа эр ду цо: «Я бунай, хӀай сан бер! Мухал да вара со хьуна дуьненна?» فيثني بخير, цо хьастур ву шен да. Мос цуьнан хила долуш долу дика хьахор ду цо, цул тӀаьхьа эр ду оцу дас шен оцу берага: «يا بني, хӀай сан бер, إني احتجت إلى مثقال ذرة من حسناتك لعلي أنجو بها مما ترى». Боккъала хьан дикаллихара мискъала зарра, цхьа жим мара буьхьал, цхьа дика оьшу-кх суна, ахь суна и делча, оцуьнца кӀелхьарвала мегара-кх со окху баланах, эр ду цо. ТӀаккха хьовсийша, цуьнан берас цунна лур долу жоп. فيقول ولده: يا أبت, хӀай сан да, шен да хьостуш, ما أيسر ما طلبت. ХӀун ду те ахь соьга дехначуьра аттох? ولكني أتخوف مثل الذي تتخوف. Делахь хьо кхераш волу хӀуманно кхера во-кх со, цунах кхера-кх со, فلا أستطيع أن أعطيك شيئا. Шен ницкъ ца кхочу-кх хьуна цхьа хӀума дала. Аллаху акбар. يقول الله, тӀаккха оцу хьоланах боху шуна Аллахо. ХӀинца вайна хьадийцина долу хьоланах боху Аллахо: يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Оцу дийнахь, оцу хала дийнахь саг шен вошах водур ма ву, шен нанах, шен дех, шен доттагӀех, шен берех. ТӀаккха хӀинца ас хаттар до-кх. ХӀинца ас хаттар до-кх. Цхьаъ дика эшуш, цхьаъ дика эшуш, хьолан тӀе бевр бу-кх бусулба нах. Бехк ма биллаш. Цхьаъ дика дехуш шен гергара нахага, шен дезалга цхьа дика дала саг хир вац-кх. ТӀаккха валлахӀи ва биллахӀи ва таллахӀи ас ма боху. АллахӀас Къуръан чуьйхьа аьлла долу аятан тӀе а тевжина. И боьхалла яржош волу саг, музыка, боьха видеош, боьха сурташ, Дала хьарам дина хӀума даржош волу стага, цунна шена къа хилла а ца Ӏаш, цунна шена къа хилла а ца Ӏаш, цу къаг мел хьочу сага, церан къан тӀера къа эшуш доцуш, цу сагана къа хир ма ду. ТӀаккха ойла еш, хӀара муьлха зама ю хӀара? ХӀара ю хӀума сиха яьржаш. Миллионами нахана дӀакхочу хӀума. Ойла еш, и саг мел хьожа, оццул нах мел хьожа, цунна къа хир ду бахара. ВаллахӀи, инзаре хӀума ма ду иза. ВаллахӀи, ва биллахӀи, ва таллахӀи, иза ваьлла дӀаваьллачул тӀаьхьа цо тоба а дина, иза юха ца волехьа, оцу каш чуьйхьа иза Ӏуьллуш а волуша цу боьхалга саг мел хьожу, цунна къа хир ма ду. ТӀаккха муха кӀелхьарвер ву саг? баланах. Муха АллахӀан хьалха дӀахӀуттур ву иза? ХӀун эцна АллахӀан хьалха дӀахӀуттур ву иза? Дала Къуръан чу хӀун боху? ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم боху. Цара шайн къинош къематачу дийнахь шайн гидохкур ма ду цара. Ай, оцу къинойх жоп дала дезар ма ду цара, уьш дӀатакхор ма ду цара. Ӏилма а доцуш, шаьш галбохуш болу нехан къинош а хьаэцур ма ду цара боху. Ибн Касирас боху: أي يصير عليهم خطيئة ضلالهم في أنفسهم وخطيئة إغوائهم لغيرهم. Ай, шоаш галбевлла, шоаш и боьха болх барна, и хӀума даржадарна, шоаш цуьнга хьежарна, цунах къа хир ма ду цара, тӀаккха цара дӀаяхьийтина, оцу видеошка, сурташка стаг мел хьочу, церан хьежаран къа а хир ма ду царна. Ойла еш оцу хӀуманна. ТӀаккха Дала боху: علمت نفس ما قدمت وأخرت. Боккъал къематаш дийнахь синан ховрг ма ду, ша дина долу дика а, дина долу вон а. Ай, хьалха даьккхина долу хӀума, иза хӀун бахар ду? Дикачу агӀор цо йина йолуш йолу Ӏамал. ТӀаккха ша эшийна, шен юха даьккхина долуш долу хӀума. ТӀаккха Ибн Ӏаббас боху, цуьнан маьӀна деш: ما قدمت من سنة صالحة يعمل بها من بعده. Оцу сино дина долуш долу дика, иза дӀадаьллачул тӀаьхьа кхиболу наха и хӀума дийр долуш, цунах пайда хьаэцаш. فله أجر من عمل بها من غير أن ينقص من أجورهم شيئا. Цунна ял ма ю боху. Цо дина долуш долу диканна цунна ял ма ю. Цунна ял ма ю. ТӀаккха иштта и дика дина болуш, цо дина долу дика, цунах пайда а баьлла, цунах пайда хьа мел эцаш болу нехан тӀера а цунна ял ма ю, цуьнан йолах хӀума а эша а йоцуш. وما أخرت من سنة سيئة يعمل بها بعده. Цхьа шена тӀехь цхьа вон дерг дитина, цул тӀаьхьа цо дитина долу вон хӀуманца кхиболуш болу наха и хӀума лоьладохь, فإن عليه مثل وزر من عمل بها من غير أن ينقص ذلك من أوزارهم. Оцу синанна, цу наха дина долуш долу вон тӀера вонаш тӀедазор ма ду, цара дина долу къинош тӀера охьаэша а доцуш. Иза Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисан доьзна далош дан Ибн МасӀудас. Делан Элчано хӀун аьлла: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه. Дика хӀуманна тӀехь стаг кхойкхахь, цунна ял ма ю боху. Цунна ял ма ю, муха а цу диканна тӀе ша кхайкхина болуш болу нехан ял а цунна хир йолуш. لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. Цо диканна тӀе кхайкхина болуш болу нехан ял тӀера цхьа хӀума эша а йоцуш. Иштта: ومن دعا إلى ضلالة كان عليه من الإثم مثل آثام من تبعه. Иштта цхьана вон хӀуманна тӀе кхайкхинехь, цхьа вон хӀума даржийнехь, тӀаккха и вон хӀума кхиболу наха динехь, церан къинош тӀера цунна тӀе къинош дазор ма ду, церан къинойх эшаш хӀума а доцуш. ТӀаккха, валлахӀи, тахана яра маьӀнаш, са инзар доккхуш маьӀнаш дан ерш. ХӀокху хӀуманна, валлахӀи, ойла йича, кхераме болх ма бу иза. Ойла йича, стага ваьлла дӀаваьлла иза. Оцу каш чу Ӏуьллуш ахьа, цунна миллионами къиноша тӀедазош дан бахар. Цецвала хӀума ма ду иза. Тахана цхьацца тобанаш хьайиллина Ӏаш цхьа нах ба, боьха мел дерг чу кхийсаш. Боьха мел дерг цу чу даржош. Нехан хила долуш долу боьхалла милоха Дала дӀахьулдина, и мелла доккха къа делахь а. Дала шен лайних къинхетам бар окху дуьненан да, цо дина долуш долу къа дӀахьулдар. Иза а Делан ниӀматех ниӀмат ду шуна. Дала шен къинхетамца дӀахьулдина долуш долу къа хьа а дохьа, интернет чу тосу. Иза доцург а цунах а ахчанаш а дохуш Ӏаш бу. Ойла еш оцу балхана. ТӀаккха оцу тобанаш чу хьо ваьлча, валлахӀи, эзаршкахь нах ма хуьлу. Оцу боьхалга хьожуша, тӀаккха цу бухахь комментареш йитуша, цига цу бухахь боьха мотт бийцуша, цу тӀехь юха музыка а кхуьссу. Ойла еш, цунна мел доккха хӀума ду иза. Иштта дӀахьулбанза зударий чу кхуьйсу. Иштта церан боьха къамелаш чу кхуьйсу. Иштта цу бухахь комментареш язъеш, церан сий тӀе кхийчу нах хуьлу. Шадерг а, валлахӀи, валлахӀи, окху аят буха догӀуш ма ду. Окху аят буха догӀуш ма ду. Нагахь санна хьо бахьана долуша цхьа стага цхьана дӀахьулъелла йоцуш йолу зудчуьнга хьожа хьуна къа хилуш ма ду. Хьо бахьане цхьана стаго музыкага ладогӀа хьуна къа хилуш ма ду. Хьо бахьана цхьа стага боьха сурташка хьожахь, валлахӀи, хьуна къа хилуш ма ду. ТӀаккха со кхеташ вац шайна, шайна тӀехь хӀун дита боху и нах. АллахӀах муха ца кхера те? ТӀаккха АллахӀан хьалха дӀахӀоьттича, хӀун ала бохку те и нах? ХӀун ду те церан ала, мел йолу боьхалла яржош Ӏаш? Мел йолу боьха. Догге керста нахана дезарг дан цара лелош дерг. Керста нахана лаа бусулба нехан къийлонаш, сакхталлашка хьовса а хьовсуш, хьовса а хьовсуш, цуьнан самукъадаккха. Шайн боьхалла, шайна юкъера боьхалла лаха буьзина уьш. КӀордайна цара. ХӀинца цӀена болу нехан сакхталлаш лехуш, цуьнан самукъадаккха лаа. Вайна тӀе пӀелгаш е хьажал, шу а ма ду боьха бохуш. ТӀаккха оцу керста нахана хьалха яхь йоцуш, муххалехьа а церан болх беш Ӏаш бу-кх и нах. ВаллахӀи, царна цхьа а бехказло ма яц. Боьхалла яржош вуй, шарӀа царна ца догӀург лелош вуй, дӀа аьлча дӀакхеташ ваций, валлахӀи, царна цхьа а бехказло ма яц. Боьхалла дӀайоккхуш ду тхо. Боьхалла дӀаяккха шарӀе дозанца. Ахь боьхалла дӀа муха йоккху? Оцу боьхаллан тӀехь хьо ахча а деш Ӏаш хилча. ВаллахӀи, а ахча хьуна хьарам ма ду хьуна, ахь кху дуьненан дан набахти чохь мел волу стаг а ахь араваьккхи. Хьуна цунах цхьа капек ял хир ма яц. Цунах хьуна ял хир ма яц. Иза а хьарам ахча ду иза. Цундела АллахӀо цӀанбойла-кх бусулба нах оцу боьхаллах. АллахӀо кхетабойла-кх ца кхеташ берш. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Со ваьлла шуна, дистхила. Я, АллахӀ реза хуьлийла, Султан, дика кхачам болуш билгалдаьккхи. Рамадан, ахь ала, дистхила. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Массо а марша догӀийла. Вежарша ма-аллара, и боьхалла яьржина тӀаккха вежарша чохь яза а йо, чӀогӀа вай къоман юкъахь даьржина, вон лазар ду аьлла. ТӀаккха Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. Боккъала ийман диллинчарна юккъахь боьхалла, боьханиг даржо лууш берш, боьханиг даржо лууш болчарна лазош долу Ӏазап хир ма ду дуьненахь, эхартахь. Даржош дерг ца боху кху аятехь. Даржо лууш верг. Даржочун хьала кхийгӀо хир ду. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара боьханиг даржадар, боьха къамел дар бен дац, цхьаъ ду-кх иза. ТӀаккха иза нисса Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакх, хаза гӀиллакх дерг ялсамане гӀур ву ва хӀара хир ду цунна бохуш, чӀогӀа дукха дийцина-кх и гӀиллакх. Нисса цунна дуьхьал дерг ду иза. Оьзда боцу мотт лебар. И ойхьазло шайна юкъахь яьржина ца Ӏаш, йижарий цхьаьна, царна юкъахь цхьаьна и боьхалла яржош. ТӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «أثقل شيء», бохуш ду-кх хӀара, «أثقل شيء في ميزان المؤمن خلق حسن». Муъмин стеган терзан тӀехь уггаре дика хӀума, уггаре деза дерг, уггаре диканиг хаза гӀиллакх ду. ТӀаккха вай ма-аллара, боьха дерг а цу гӀиллакхана дуьхьал догӀуш ду-кх иза. ТӀаккха кхечу хьадисехь боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الله يبغض الفاحش المتفحش البذيء». Боккъала а, АллахӀана ца деза оьзда доцу боьха къамел дар, оьзда доцург леладар, эхь долу къамел дар. Мотт бу-кх ларъян безаш берг. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь ма-аллара: «أكثر خطايا ابن آدم في لسانه». Адам тӀаьхьено, адамо бохург ду-кх иза, адамо уггаре дукха къинош деш берг шен маттаца, уггаре дукха къинош до адамо шен маттаца. Шен маттаца деш ду иза. Кхечу хьадисехь аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен мотт бехке меттиг ларйинарг ялсамане гӀур ву аьлла. Иштта кхин хьадис ду Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «احفظ لسانك», хьайн мотт ларбе. ТӀаккха мотт лебар тоьаш дац, и мотт ахь ле мел бо, гӀо а, дика а дӀаяздеш ду. АллахӀ Дала диканаш яздинчарах дойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. АллахӀа диканца бекхам бойла, АллахӀ реза хуьлда, Рамадан, дика элира. Кхин цхьа гуш вац меца цунах чохь вай. Кху тӀехь, Дала мукъ лахь, АллахӀ къурбанца дӀадерзо ду вай, ткъа вай вежарша билгал ма даккхара иза. Султан, кхин ма дуй шу тӀетуху деш? Кхин цхьа вуй оха суна ца гуш? Ма белла, Ахьмад вон, Ӏадлан. Ахьмад вуй? Гуш бацара. Ӏадлан, хьо вистхуьлий тӀа? Ӏадлан. Ахьмад, хеш вуй хьо, вистхила тӀа? Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла шун массарна. Абдурахим, со некъаца ву, Ӏадлан вистхилийта, саца аьтто балахь царна, саца а сецчи, тӀетухур ду аса, иншааллахӀ. Дика хир ду тӀа, АллахӀ некъ нисбойла. Ӏадлан, хьо вистхила тӀа цунна, вистхила тардаллалц. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха Рамзанца далийна долчу аятехь бохург АллахӀа: «إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا». Бусулба нахана юкъахь и дика дерг даржа лууш болчарна. ХӀокху аято дуьйцург Рамзанца билгалдаьккхира, чӀогӀа тамашийна болх бу, и тамашийна хилар суна кхунах вайна билгалдолу-кх и боьха дерг даржош волчун хьал хӀун хьал ду теша аьлла. ХӀунда аьлча аято и даржош берш буьйцуш бац, кхечо даржочу хенахь цунах там хуьлуш берш, и хазахеташ берш, даган гилгаш довлуш берш, кхечо и даржочу хенахь. Церан хьокъехь бохуш ду АллахӀ. Царна дерг хӀун ду? «لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة». Дуьненахь а, эхартахь а лазаме хин долу Ӏазап ма ду царна. Цхьа эхартахь а ца боху АллахӀа, я цхьа дуьненахь а ца боху. Мелхо дуьненахь а, эхартахь а лазаме хин долу Ӏазап ма ду царна боху. Ткъа и боьха дерг, и боьхалла яржаяр хьокъехь дерг аьлча, юха а цхьа чӀогӀа лазаме дерг, нахана ца кхетам бохьуш дерг, Иза и боьхалла яржаяр дин цӀарца, къоман цӀарца, къоман сагатдеш цӀарца, динан сагатдеш, эмгаралла йолуш бохуш цхьа цӀеш схьа а эцна, цу кепара лелош дерг, иза ду гуттаре а ирча. Стаг шен зуда-бер далахь, жима стаг валахь, цхьа Ӏесалла цунах шен самукъадолуш, шайн суьрташ чу кхиссарца хуьлийла иза, я эшар чу кхиссарца хуьлийла иза. Цхьа шайн самукъанна лелош дерг оццул ирча а дац. Ирча кху динан сагатдеш бу шаьш, къоман сагатдеш, вай къоман юкъара боьхалла дӀаяккха гӀерташ бу шаьш. Ва эмгаралла ю шайгахь, ла ца ло шайга и боьхалла вай нахана юкъахь яьржинарг бохуш. Цу къамелашца, цу байракхашца боьхалла яржош болчеран хьал и ду чӀогӀа тамашийна дерг. Бес-бесара цӀераш тохкуш лела и хьал, цкъа Карфаген, юха цхьа къоман сий, юха цхьа кхин ерг, и цӀераш чекхъехар яц церан. Ткъа лелош дерг шаьш цхьа динан гӀо деш, къоман сагатдеш леладо бохуш. Церан нияташ ца хаьа вайна, нияташ вайна хаа йиш яц, хир бу уьш сагатдеш. Делахь, и сагатдарх тоьаш дац ахь деш долу муьлхха хӀума, муьлхха а хьан Ӏибадат, муьлхха а хьан Делан дуьхьа деш долу хӀумангахьа ши бехкам буй хаа дезаш ду, кхочуш хила безаш, и Дала хьоьгара къобалдан, и хьан нийса хила. Уггар хьалха хьан иза АллахӀан дуьхьа хилар, хьо бакъалла цунна сагатдеш хилар и ду-кх. И церан сагатдар ду дац, иза вайна хаа йиш яц. Сагатдеш бац уьш, бохур дац вай, нияташ тӀе кхийдар дац вай. Амма шолгӀа болу бехкам, и динехь нийса хилар, пайхамар суннатехь и хилар. Ткъа дуй и тӀаккха динехь нийса? Динан нийса хилар муха дуьйцур ду, дино инкарло еш, дино цхьана кепара магош доцучух ду иза. ХӀокху аятехь нийса дуьйцург и ду. И боьхалла нахана юкъа даржош болу уьш-м бац ма-дарра аьлча аятехь буьйцуш. И цара даржош хазахеташ верг вуй, иштта и гуламаш болуш, и цхьацца цӀерашца и гуламаш болуш, хӀара хьенан ю, хӀокхуьнан валда вуй, хӀорш сийсара эфирехь бара кхара дуьйцургий, хӀорш совцо нах буй, хӀокхерах лаций шайна хуург алий, бохуш. И нах беш болу, кхечара беш болу, и оцу балхах самукъадолуш вуй хьо, хазахетий хьуна цу чу кхуьйсуш болу нах? Церах самукъадолуш чу волуш, цара кел-кел чу кхуьссучуьнга лара а еш, цу чу вуьйлуш, я цу чу хиъна, цу тӀе вазвелла, цу тайпа болу гуламаш тӀе вазвелла, хьоьжуш лардеш Ӏаш вуй хьо? Цунах там хуьлуш Ӏаш вуй хьо? Вуьшта аьлча, цу хӀуманна оьгӀазло яций хьан, и санна болу болх болуш юкъахь новкъа даций хьуна? Иштта болу болх хилар цу хьокъехь яций хьан эмгаралла даг чохь? Хьо ву кху аятехь вуьйцург. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة. И боьха дерг даьржаш нахана юкъахь, في الذين آمنوا, бусулба нахана юкъахь даржа лууш берш. Цунах самукъадолуш берш, цунах там хуьлуш берш, царна хӀун ду? لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. Дуьненахь, эхартахь лазаме хин долу Ӏазап ма ду царна. И гуламаш а бина, цу чу и нехан сакхташ чу кхуьйсуш, и нехан зудабераш, и нехан эфираш, и нехан цара эфирашкахь дина къамелаш бохуш. ХӀара хьенан яй, хӀара мила яй, хӀокхуьнан валда вуй, хӀара иштта вуй, важа вуьшта вуй, бохуш. Цу юкъа йогӀу цу бухахь, царна тӀехь дӀадоьлхуш долу гӀийбаташ, буьхтанаш, ва эладиташ, мотт эладитанаш, юха вовшийн лелош йолу баганаш, и дерриге и къиной мохьах буьззина болх бу иза. Хьарамчун тӀехула, чугӀ-чугӀул хьарам хӀумашах буьззина болу болх бу иза. И болх кху кепара лелош берш, уьш аято хьехош а бац. И болх дӀабоьдуш, цу чохь болуш и болх, цунах самукъадолуш, и хазахеташ болуш, цу чу хевшина, цаьрга ла а доьгӀуш, цу чу кел-кел кхуьссучуьнга лара а еш, Ӏашчарна, царна лазаме хин долу Ӏазап хир ма ду في الدنيا والآخرة, дуьненахь, эхартахь, боху АллахӀа. ТӀаккха вукхеран хьал, ахь дийца ма дийцахь, хетта ма хеттахь, и болх лелочеран хьал муха хила деза? И болх цхьамма кхечара лелош самукъадолучарна хӀара хьал хилча, и лелочеран хьал, церан Далла гергахь долу меттиг и муха хила беза? Иза хетта ма хеттахь ахь. И ду вайна юкъахьа чӀогӀа лазаме лелаш дерг. ТӀаккха юха а и лазаме хилар дин цӀарца, динехь шаьш ца мегарг нисдеш до шаьш бохуш. Муха лелайо и кеп динехь ца мегарг юкъара нисдина лелош белхаш ду шаьш и бохуш йолу кеп? Муха лелайо? Зудабер чукхуссуш делахь, цхьа ши къолам хьокху цуьнан меш, цхьа ши мас къайлайоккхуш. ХӀинца кхидӀа йиснарг ган мегаш ю иза. ТӀаккха чукхуссуш йолу видео тӀехь эшар хуьлу, эшар бухахь, видео бухахь яздо хӀокху тӀехь эшар ю шуна олий. ХӀокху хаам бичахьана ладогӀа мегаш ду цуьнга. ТӀаккха боьха дерг хуьлу, и боьха дерг дӀадоккху олий кеп лелош хуьлу, вуьшта ду шуна цу тӀехь боьха дерг олий хаам беш а хуьлу, хаам бичахьана мегаш ду цуьнга ладогӀа. ДӀадоккху олий йина йолчу кепо деш дерг хӀун ду, цхьа хӀума дац. ДӀадоккху аьлла, оцу юкъа гӀовгӀа хӀоттийча хуьлуш дерг хӀун ду? Оцу боьхалла дуй хаьа, и боьхалла иштта наха лелош дуй, и иштта оьхьаза долуш дуй, иза иштта атта дуй кийчарна а, тӀекхуьучарна а коьрта чу дуьжу. Оцу хӀуманца яьржаш ю и боьхалла. И ду и боьхалла бусалба нахана юкъахь яржар. Цундела Ӏелам наха хӀокху аятан тӀе а доьгӀна, кху аятан тафсир дечу хенахь, билгал ма-даккхара шайх Тарифис, Ӏелам наха цундела магош дац и боьхалла, тахана дуьнен чуьра хьолах терра, лелаш долу низамах терра аьлча вай, пачхьалкхан шайн каналаш хуьлу, тӀаккха цу каналехь керланаш довзуьйту шаьш бохуш. Иштта хӀокху хьара хила, вукху хьана цхьаъ хьийзийна, вукху хьана лачкъийна бохуш долу и керланаш дийца а ца магадо. Кху аятехь дуьйцуш дерг хӀара аятан юкъадогӀу цу тайпа болх бара а, цу тайпа хӀума леладара а. И боьхалла яржаяр ду иза, боху. ХӀунда аьлча адам муха ду аьлча, боьхалла адаман юкъахь цкъа дуьххьара, боьхалла адаман юкъахь хилар и кхераме дац. Боьхалла адаман юкъахь хилла ю даиманна, йоцуша хила а лур дац, хӀунда аьлча адам ду уьш. АллахӀа адам кхоьллина, вай малайкаш кхоьллина дац. Адам ма гӀалат долуш, къа деш, боьха дерг деш, и Ӏеса дерг деш, ва гуттар а галдаьлла долу боьха дерг а лелла ма ду пайхамар замангахь цхьана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар Мадинатехь асхьабашна юккъехь лелла ма ду, муьлхха къа, муьлхха боьха дерг лелла, дӀалистахь тарих, дӀаешахь сират. Карор ду хьуна инзаре боьха дерг хилли, доьжни. И дожар кхераме дац. Кхераме дерг и нахана юкъахь аччи далар ду. Ткъа и аччи доккхуш долу болх и боьхалла нахана юкъахь яржаяр. И нахана догахь, хӀокхахь, аццехь, вукху хьанахь хилла хӀокхо, вукхо дина бохуша, и нахана сих-сиха хазийтаро и аччи доккху. Нахана и дежнехь, дехьа юьртахь цхьаъ хиллехь, лачкъийнехь, вийнехь, кхидолу оьхьаза боьха дерг доьжнехь а, и цигахь хилли хӀокхахь болчарна хууш ца хилча, тахана хӀокхахь хилча, хӀокхарна хӀорш цеце ду. Амма до дехьа юьртахь хилли, хӀокхахь сехьа юьртахь хилли, кхана вукху хьанахь, лам вукху хьанахь, хӀора дийнахь цхьацца цуьнан хезаш делахь, тӀаккха цуьнан шен юьртахь доьжнача-м хьовха, шен чохь доьжча цеце ца хуьлу иза. ТӀаккха мега цуьнан нахана дерг ловзар ду-кх олуш ма-хиллара, тӀехдолу цуьнан иза. Шен чохь шен йоӀера, шен хӀусамненера доьжча а, хӀун дийр ду, олий дӀа тӀехдолу. ХӀинца ма-дарра аьлча, цу хӀуманна ахь дика хьесап дича, хьалха вайна юкъахь зудчуьнгара цхьа галдаьлла агӀо цхьа хӀума доьжча, и ер ма хаац, ер нийса дара бохург дац вай, делахь вайна юкъахь лелларг дуьйцу-кх вай. Стаго юха дӀа а ца йохуьйтуш зуда, латтор ярий шигахь, юьтур ярий аьлча, юха и динехь йолу агӀо цуьнан мах хадош ца боху вай, вайна юкъара лелла долу хьал. Юьтур ярий аьлча, цкъаллиг цкъа вайна юкъахь хила йиш йоцуш дерг дара-кх иза. А тахана-м мега и санна дерг. А хӀунда мега хаьий шуна? Магар бахьана, вайна юкъахь и дукха и боьхалла яржаяр бахьана долуш, дукха нехан лергашна и хазийтар бахьана долуш, до дехьа хилла, хӀокхахь хилла, лулахь хилла, кулахь хилла, вевзачуьнца, везачуьнца, дехьа юьртахь, сехьа юьртахь хилла бохуш дерг, хӀора дийнахь хазар бахьана долуш аччи даьлла адаман. Цундела цхьа цу тайпа долу оьхьаза гӀуллакх шен хӀусамненера даьлча а тахана дӀаяхийта ца гӀерташ верг, цуьнца кхидӀа Ӏан реза верш. Сайна хаъелла меттигаш. Сайна хаъелла-кх суна иштта меттигаш. ХӀун ду адам оцу кепара хийцадалар бахьана, и боьха дерг нахана юкъахь даржош деш долу белхаш ду. И боьха дерг нахана юкъахь даржош дин цӀарца цхьаьна, динан сагатдеш беш хила, къоман сагатдеш беш хила, къомаца эмгаралла йолуш, Нах совцо гӀерташ, нах совцабар, боьха дерг дӀадаккхар цу кепара лелош дац. Цу тӀе Ӏелимнехан дешнаш дало гӀерташ. Нахана юкъахь дина долу къа, нахана юкъахь тоба дайта дезаш хилар бохуш долу цхьанна кепара, царна цу тайпачарна динарг гӀийбат ца хилар бохуш долу цхьанна кепара, хӀокху тайпа долу гӀуллакхашна тӀедогӀуш долу, хӀу уллехула догӀуш долу къамелаш дац уьш. Ӏелимнаха дуьйцуш дийцинарг цхьа нахана зуламе волу стаг, нахана цхьа дина агӀор хуьлийла цо, цхьа харцо юьйцуш волу стаг, нахана вуьшта аьлча, вовзийта везаш волу, и ца вевзаш цуьнгара питана нахана дӀадолуш долу стаг, иза нахана вовзийтар, цуьнан хьокъехь ахь динарг гӀийбат ца хилар ду дийцинарг. Къинош деш волчун, вуьшта къинош деш волчун динарг гӀийбат дац, иштта оьхьуз видеош, суьрташ тохуш болу зудберий, кхечеран эфиршкахь дина къамелаш чукхуьйсуш ахь уьш бийцар, и гӀийбат дац, и цхьана Ӏелим стага цкъаллиг цкъа аьлла а дац. Цу тайпа дерг ала йиш а яц, гӀийбат бохург хӀун ду хууш верг, и цхьаммо аьлли ца аьлли леха ца оьшуш кхетар ву. ГӀийбат бохуш дерг хӀун ду хууш верг. И боьхалла ю вайна юкъахьа чӀогӀа яьржина. Иза боьхалла юкъара дӀайоккхуш болу некъ бац, цу тайпа лелош долу белхаш дерриге а. Иза боьхалла нахана юккъахь мелхо тӀечӀагӀъеш болу, нахана юкъахь и боьхалла аччи йоккхуш болу, нахана боьхалла марзъеш болу, нахана и боьхалла шен чохь йоьжча, цунна и тӀехдер долуш, цунна и мегар долуш кепара адамийн кхетам талхош йолу белхаш ду уьш, и дерриге а. Муьлхха а хьо цхьа вон хӀума дӀадаккха гӀерташ, я кхин муьлхха а хӀума хьо дан гӀерташ валахьа, дино охьаэхкина йолу бакъонаш тӀехь, цу бахаш тӀехь хила дезаш ду иза, хьайна хетаршций, хьайна моттаршций, хьайн дегӀан лаамашций хила дезаш дац иза. Муьлхха а ахь деш долу хӀума цу динаца дуьстина, дино муьлха бакъонашца дехкина хӀара. ХӀорш иштта бен ца совцахь, иштта бен уьш совцуш бацахь а, дино ца баккха хьоьга уьш иштта совца бен. Дино хьуна мелхо а хьарам дина, дино хьуна хьарам дарал совнаха хьо аято вуьйцуш ву. Ма-дарра аьлча, и яржош волу хьо вац вуьйцург. И ахь яржош хазахеташ хьоьга хьоьжуш верг, хьан гулам чу хиъна, ахь чу мелхо видео ларъеш верг, иза ву АллахӀ кху аятехь вуьйцуш верг. لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. Дуьненахь, эхартахь ма бу царна, ма ду царна лазаме хин долу Ӏазап бохуш. АллахӀа Къуръан чохь вуьйцуш верг, ас хьан гулам чу хиъна, ахь иш яржош, ахь нехан зудабераш хӀокхеран валда вуй, хӀокхеран цӀахь мила вуй, хӀара хьенан мила ю хаийти, хӀара шен цӀахь йолчаьрга дӀатохар сацае алий, бохуш, церан эфирший, церан дерзина догӀмаш гуш, церан Ӏовраташ гуш, церан боьха долчун царна, оьзда доцучун царна, шайн къамелаш царний ахь чукхуьссуш долу, церан яржош долу видео ерг, сурт дерг, цу тайпа долчу хьан балхах самукъа долуш верг, и вуьйцу кху аято. ТӀаккха кху аятан чеккхенехь боху АллахӀ: «والله يعلم وأنتم لا تعلمون». АллахӀ хууш ву шуна. АллахӀа хууш ву шуна, «وأنتم لا تعلمون», шу ца хаьа шуна, ца хаьа шуна, шу ца кхета шуна. И бохург хӀун ду, Ӏелам наха цунах дерг билгалдоккхуш? АллахӀана хаьа, аша и боьха дерг даржийча, цунах хуьлуш дерг, цунна тӀаьхьало. Цо деш дерг, цо нахана юкъахь деш долу марзош дерг, цу нахана юкъахь и боьхарг аччий даккхар, иштта кхидӀа цунах хуьлуш долу зенаш, иштта АллахӀана хаьа шуна. «وأنتم لا تعلمون», шу кхеташ дац шуна, шуна ца хаьа шуна иза. Шуна ца йойу шуна цунна тӀаьхьале, боху АллахӀа. Хьо хьайн дагахь боьха ерг дӀадаккха гӀерташ хир ву хьо. Хьо хьайн дагахь зудаберийн эфираш сацо гӀерташ хир ву хьо. Хьо хьайн дагахь цаьрга цу чохь кӀенташца къамелаш ца дайта гӀерташ хир ву хьо. Хьан дагахь и хир ду, хуьлуьйту вай хьан цӀена даггара лакхара нийяташ. Амма «وأنتم لا تعلمون», хьо хууш вац хьуна цунах хуьлуш дерг. Хьан дагахь и хиларх чекхдолуш дац хьуна хьан дагахь ма-дарра. Цунах хуьлуш йолу тӀаьхьало хьо хууш вац хьуна, хьо кхеташ вац хьуна цунах. Боху, АллахӀа боху иза. Вай хьежамашший, вайна хетаршший дац, АллахӀа боху иза. Цундела боьха дерг цу кепара сацош дац. Боьха долчун дахь хьехар дар вай болх и бу. ТӀаккха куьйгалхо валахь, цу куьйгалхочо нуьцкъаллац сацо дезаш дерг сацадар, и цуьнан болх бу. ТӀаккха хӀокхахь хаттар, уггар хьалха хьан ма олу, вац, цу тайпа дерг деш дац. ТӀаккха дацахь, хьоьга, хьуна тӀе ца диллина-кх Дала нуьцкъала сацавар. Хьуна тӀе диллинарг Дала хьехарца сацавар ду. Нуьцкъала хьайн чуьра, хьайн хӀусамнана, хьайн доьзал сацабо ахь, хьайн йиша-ваша сацадо ахь нуьцкъала. Нехан кочара, нехан дерг и нуьцкъала сацадар Дала хьуна тӀе диллина дац. Иза яьржина йолуш боьхалла, кхин муьлхха долуш долу, мегаш доцуш долу хӀума махкара, иза дӀадаккхар, и нуьцкъала сацадар, нахана юкъахь гӀардаьлларг, и сацадар, и дӀа ца дахийтар, и паччахьан болх бара. Цигахь и паччахь вуй, ваций, цу паччахьо валахь, цо кхочушдеш дуй, даций, Дала и хьоьга хоттур дац. Ахьа са хьайга хоттур долчуьнга гатде ахьа са. Хьоьга хоттур дерг, ахьа хьан хӀун довзийтира, ахьа хьан дира хьехар, ахьа хьан далийра аят, пайхамар хьадис, масуза Дела дагаваийтира ахьа царна, мел уьш кхето сагатдира ахьа, масуза доӀа дира ахьа царна, тахӀажжуде гӀаьттина нисбехьа уьш бохуш, цу эфирехь берш нисбехьа бохуш, масуза царна доӀа дира ахьа. И ду Дала хьоьга хоттур дерг. Цуьнга гатдехьа са. Хила тарло, и сагатдо шаьш бохуш берш, цкъаллиг цкъа уьш нисбе аьлла царна доӀа дина а боцуш. Мелхо вайна го-кх доӀанаш деш, нийса бӀостанехьа. Уьш хӀаллакбар доьхуш, царна сиха балар доьхуш, уьш кхин нис ца балийтар доьхуш. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу ЖахӀлана а динера, и нисве бохуш доӀа. Абу ЖахӀл кху уммат ФирӀавн ву бохуш волу, ша кху уммат ФирӀавн ву иза аьлла волчу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу Абу ЖахӀлана доӀа динера. Ла илаха иллаллахӀ олуш, цхьана кепара кхетам ца хилла, хьекъал хьаьвзина, хӀун а хилла Ӏеса бевлла болчу нахана вай я уьш хӀаллакбе бохуш карадо хьуна доӀанаш. Нисбе бохуш долу доӀа ца хаьа суна хуьлий, ца гина-кх суна. ТӀаккха кхин а тӀе цу хӀумано деш долу зе, цу тайпа болу, цу Ӏесаллехь долу адам, куллу бани Адам хаттаъ, пайхамар бохура, хӀора адам, хӀора адаман тӀаьхье ю гӀалат волуш. Ӏесаллах, гӀалатлонах ларвина АллахӀ дац вай, малайкаш дац вай, адамаш ду вай. Ткъа адам хӀун ду? ГӀалат долуш, Ӏеса а долуш, юха-юха а доьрзий, кхета а кхетий, сама а долий, тоба а деш, Деле доьрзуш. И ду адам. Малайкаш вай хилалур дац, Дала вай малайкаш хила ца лиъна. Мелхо а АллахӀ вайна билгал ма-даккхара, вай къинош деш ца хилча-м АллахӀ вай хьаькхна дӀадохур дара. Юханехьа кхуллур берш муьлш кхуллур бара, къинош ца деш берш, ца боху Дала. Мелхо къинош деш берш кхуллур бара ша. Къинош деш болу нах кхоьллина, цара къинош деш, юха шега тоба а деш цара. Адам иштта кхоьллина ду, адам кхоллар система эр ду цунах, цунах кхеташ ца хуьлу хӀара шаьш дика ду бохуш лелаш болу нах. Довза а ца девза, ца довзахь тӀаккха. Царна тӀехь дара дагабовлар девзачуьнца. Хаа, хьовсар, шаьш беш болу некъ, шаьш еш йолу гӀулч нийса юй, динаца йогӀуш юй, и тӀехь дара царна. Ткъа адама Дала иштта кхоьллина ду гӀалат долуш, Ӏеса долуш. ХӀун хьо нехан зудабераш цу кепара даржош волу, нехан хӀокхеран валда вуй бохуш, экъавуьйлуш волу, хьо къа ца деш ву. ТӀаккха ахь аццул хьо цу Ӏесаллин, цу боьхаллин саготта хьо валахь, хьайн дерг а кхосса ма деза цу чу. Хьайн дерг а, айхьа яздинарг а, айхьа лелийнарг а, тӀаккха айхьа лелош дерг а, цхьа къаьсттина, эфирехь ца дара иза, и лелош долу кхидолу Ӏеса дерг а, иза кхосса чу тӀаккха. Хьайн чохь йижаршца, гергарш, шичош, мехчош мацане хир бу? Верриге нисса а велла Ӏаш ма вац хьо. И хьайн чохь болчара цаьргара цхьаъ даьлча кхуссур дарий ахь? Дарий, дацарий ца дуьйцу вай, и цаьргара даьлла ца даьлла тӀаьхьа ваьлла хьоьжуш вуй хьо? Церан телефонаш чу таллам беш вуй хьо? Цара хӀун леладо хьожуш, цхьа хьан цхьаъ кара ма динехь чукхуссур долуш вуй хьо? ТӀаккха ахь талла дезаш дерг хьайн нийят хуьлу. Со боккъал ву техьа цхьа эмгаралла йолуш, динаца, къомаца бала болуш? Я со ву техьа сайн дегӀан лаамашца дӀавоьдуш? Неханиг хилча суна мегаш ду иза, сайна Ӏотталуш хилча и къайла хьо ас. Ткъа Дала хьоьга къайла иштта хьо ма ца бахара. Къайла муьлхха бусулбачунниг хьо бахара хьоьга Дала къайла, тӀаккха ша къематдийнахь хьайниг хьур ду хьуна къайла. И дара Дала охьадиллина долу низам. Амма и шарӀ деза, шарӀ ва нийсо, ва дин бохуш, къамелаш, мохь беттарш хуьлу массеран а. Амма и шарӀ леладаре диллича, и лелош волу стаг, и чӀогӀа къе ву-кх вайна. ЧӀогӀа къе ву-кх и лелош волу стаг. И шарӀ леладар амма нехан куьйгаш, когаш, коьртеш дахар ма дац. И шарӀ леладар хӀара санна долу меттигашкахь ду. ХӀораммо ша лелош долчу хӀуманна тӀехь гучудала дезаш ду и шарӀ леладар. ХӀораммо ша хьуш болчу некъаца ган дезаш ду и шарӀ леладар. Ахь деш дерг, хьо цхьа гулам лелош валахь, хьо цу гуламан тӀе вазвелла валахь, и гулам лелош верг, цу гулам чу вазвелларг шиъ а ву цу шарӀан, цу шарӀаца хила везаш. И ша лелош болу гулам шарӀаца бу бац хьажа везаш, и гулам лелош верг ву, и цу чу вазвелла Ӏаш верг, иза ву шарӀаца бакъо йиш я хӀокху чу вазвелла Ӏа бохуш. Мичахь ду тӀаккха шарӀ дезар? ШарӀ деза вайн, халифат еза вайн, къамелаш даккхий ду. Бусулба пачхьалкх еза вайн, шадерг деза вайн. ТӀаккха бусулба нах, уьш мичахь бу и шарӀ лелор долу? И шарӀ дезаш болу, деза бохуш маттаца доцуш, дагаца и дезаш болу, дагаца дезачара лелор ду иза. И лелош болу бусулба нах мичахь бу хьуна, уьш ца карабо-кх хьуна. Церан чӀогӀа къел ю-кх хьуна. Дуьйцуш ву верриге а, амма кхочушдеш, цу тӀехь чекхволуш верг а, и лелош верг, ларлош верг а, цу шарӀанца воьдуш верг а, цу пайхамар суннатан сагатдеш верг, и леладарца, иза ца караво-кх хьуна, чӀогӀа къел ю-кх хьуна цу тӀехь. Кху тайпа долчу гӀуллакхо деш долчу зенах ду. Ӏеса даьлла-кх. ХӀинца вай далийначу хьадисехь пайхамар ма-боххура, муьлхха а адамегара дала йиш йолуш хиларх терра. Ва дежна-кх и даккхий къинош, и боьха къинош а цхьаьна, ва корта бохадар а цхьаьна. Дежна-кх уьш Мадинатехь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинатехь, асхьабашна юкъахь, пайхамар замангахь, пайхамар дийна а волуш, эгна-кх и къинош. Амма ца кхайкхийна-кх уьш цхьаммо а. Ойла еш, цхьанна хӀуманна ойла еш, массарна дуьйцуш ду-кх пайхамарна тӀееана йолу цхьа зуда. Шегара даьлла долу къа, цу къинах цӀанъе ша, Дала хӀоттийна долу таӀзар де шена аьлла, тӀееана йолу зуда. ХӀинца ойла еш, цхьана хӀуманна хӀоккхахь. Тидам биний ахь цуьнан, ванах, зуда-м тӀееанера. Дика ду, зудчуьнца далочул а вукху стагаца даладо вай. Цул тӀаьхьа кхин стаг а веанера-кх тӀе. Дуьххьара стаг веанера-кх тӀе, хӀа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И цӀанве ша цу къинах. Цу къинах цӀанве ша, иштта къа даьлла шегара аьлла. Пайхамар и дӀахьежор да, пайхамар цунна кӀелхьарвала некъаш дитар, иза деха ду, цу юкъа ца доьлху вай. Амма цхьа тидам байта лууш дерг цхьа хӀума дара кху юкъара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и тӀе а веана асхьабашна юкъахь, и хуьлург, лелларг, вайна девзаш ма-хиллара. И дерриге чекхдаьллачул тӀаьхьа хӀокхунна тӀулгаш тоьхна, хӀара вийна. Кхин иза доьхуш цо хилча, кхин доьхучера и тӀаьхьа ца ваьлча. Делахь и велли, юха-юха тӀевогӀуш, пайхамар дӀахьажийчи, пайхамар букъ тоьхчи, хӀун аьлчи, тӀаьхьа ца вогӀуш вара-кх, юха-юха тӀевоьхуш. Оцу юкъана муьлха асхьабо хаьттира, цуьнга тӀе а вахана, ванах, и боьха къа хьоьгара даьллехь, цхьана зудчуьнца даьлла ма дай иза. И боьха къа хьоьгара даьлла йолу зуда муьлхарг ю? Иза нахана йовзийта езаш ю-кх и боьха хӀума. Иза нахана хӀинца цхьана цӀеначу асхьабо, асхьабаш ма боху кхахь берш, цхьана цӀеначу асхьабо маре юьгур ма ю иза. И цхьана цӀена асхьаб хӀаллак ца хилийта, и маре яхийтина, и хӀаллак ца хилийта, дӀайовзийта еза, и нахала яккха еза иза, кхайкхо еза иза, маьждиг чохь цуьнан суьрташ, цуьнан цӀераш дӀато еза урамашка. Нахана шайн йолчаьрга цуьнан валда вуй хьовса деза, цуьнан валда валахь, цуьнан цӀерачаьрга дӀахаийтина, ва и цхьана марехь елахь, цуьнан хӀусамдех дӀатоьхна иза, цуьнан нахана довзийтина. Муьлха асхьабо элира цу тайпа дерг? Мадинат юьзина болчу асхьабашах цхьана асхьабо ала ца дезара иза? Ца дезара дера. ХӀунда ца дезара? Уьш пайхамар шарӀ лелош бара. Бусулба дин лелош бара уьш. Дуьйцуш бацара уьш маттахула вай санна. И шарӀ лелош бара уьш, цу шарӀано бохург кхочушдеш бара уьш. А шарӀано бохург хӀун дара? Къа къайладахьар. Къа, Ӏесалла, даьлла долу гӀалатло къайладахьар. И боьха хуьлийла, и цӀена хуьлийла, и хӀун а хуьлийла, башхалла яц, гӀалатло ю и, къа дуй иза, и къайладахьар. И ду бусулба дин. Бусулба дино бохуш дерг, вайна хьехнарг, бусулба дино вайна деанарг и дара. И цундела шарӀ лелочарна юкъахь и до, а тахана вайна юкъахьа, хӀара хьенан мила ю хаийта цхьаннена, хьадийца хьайовзийта, дӀакхайкхае, дӀатоха, кхуьнан цӀерачаьрга дӀахаийта, хӀара ма йигалаш цхьаммо а. Кхин тоба дан юхаяла некъ ца буьтуш, цуьнан некъ боьхкуша, берриге цуьнан некъ къовлуш охьадуьллу вай. ХӀунда? Вай шарӀано бохург лелош дац вай, шарӀано бохург дуьйцуш бен дац вай. ШарӀано хьоьга бохуш дерг и къайла хьодар, и даржадар дацара. Цундела и лелош болу асхьабаш хӀун дира? Муьлха асхьабо, оццул болчу асхьабашах цхьанна асхьабо вовшахлахь дийцина, делахь мила хилла техьа, цу стага царний и боьха къа доьжна йолу зуда кху Мадинатехь вайна юкъахь ехаш ма ю иза? Вайна юкъахь никъаб тиллина лелаш хир ю иза, нахана цхьа чӀогӀа дин долуш, ийман чохь зуда ю моьттуш лелаш хир ма ю иза? И мила ю техьа? Цхьана хӀусамнана хила а тарло иза, цхьана чуьра хила а тарло иза. Ва хӀусамнана яцахь, хӀинца цхьаьнга, цхьана цӀеначу асхьабе маре гӀур ма ю иза? Муха йохуьйту вай и боьха стаг цӀеначу асхьабе маре? И мила ю хаа деза вайна? Гучуяккха ца еза вай иза? Аьлла, муьлхачу асхьабо хаьттира, цу стагана тӀе вахана, я пайхамарна тӀе вахана, я пайхамар хаьттирий цуьнга, мила ю и хьоьца къа доьжнарг? Пайхамар ма вара куьйгалхо, и боьхалла, и къа сацо дезаш верг. И къа сацош, и боьхалли, цу Мадинатехь куьйгалхо волу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дика ду, доьжний хьоьгара, и доьжна, хьавал, хьуна догӀуш долу хӀара таӀзар ду, хьо хӀинццехь тӀулгаш тоха дӀавуьгу вай. Делахь а и боьхалла-м кхидӀа дӀаяккха еза шай, хьоьгара и доьжнехь а, хьоьгара цхьана зудчунна доьжна, мила ю и зуда хьайийцал, цунна а тоха деза и тӀулгаш. Пайхамар ала ца элира, бала ца кхечира. Хатта а ца хаьттира, хатта цхьаннийн дага а ца деара. ХӀунда аьлча дин лелош бара уьш. МаттегӀал декъа дуьйцуш бацара уьш. Пайхамара, цуьнан асхьабаш, цара и дин леладора, пайхамар шайна хьадеана долу дин, иза цу шарӀано ма боху, дӀабоьлхуш бара уьш. А вай я шарӀано бохучу нисса букъ тоьхна бӀостанехьа дӀадоьлхуш ду, маттагӀал дуьйцуш дерг, и букъ тӀехьа долу шарӀ ду вай дуьйцуш дерг. Верриге мохь хьоькху, ша-ша бен чӀогӀа ца хеташ, ша-ша бен динехь ца хеташ, ша-ша бен бусулба ца хеташ, ша-ша бен шарӀ деша ца хеташ, мохь бетташ верриге ву, амма лелош верг и чӀогӀа пӀел ю. И лазар ду вайна юкъахьа, и кхераме болх бу вайна юкъахьа, чӀогӀа лазаме лаьтташ. Аллаха дӀайибаккхийла и лазар, ца кхеташ верг кхета а войла. Ва саллаллаху Ӏала набийина Мухьаммад ва Ӏала алихи ва сахьбихи аджмаӀин. Аллах диканца бекхабал, Ӏадлан, чӀогӀа дика даьстина дийци. Ахьмад, хьо паргӀато вистхила, вистхуьлий хьо? Абдурахим, ца ши дош тӀетухур ду ас. Вистхуьлу, ладугӀуш. Ассаламу Ӏалайкум, Абдурахим. Бисмиллах, алхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах, ва баӀд. Аллах Дала диканца бекхам бойла, массарна а хаза кхачам болуш дика дийци аша. Уггаре хьалха диканиг де алар, вониг ма де алар, вай уммат кхечу уммател толийна болу. ТӀаккха Аллаха вай уммат уггаре дика уммат ду аьлла шеца хьастийна болу болх бу-кх. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Нахана юкъа арадаьхна долуш умматех, нахана юкъахь хилла долуш умматех уггаре дика уммат ма ду шу. Диканиг де олуш ду шу, вониг ма де олуш ду шу, Аллахьаца ийман дуьллуш ду шу, аьлла, иштта хьастийна-кх Аллахьа вай уммат. Ткъа цул сов и диканиг де алар, вониг ма де алар, цхьаболчара и дича, цу кепара тоба умматан юкъехь, нахана юкъехь ца хилча, массарна а къа а хуьлуш болх бу иза. ТӀаккха сийлахь волчу Аллахьа ма-аллара: «ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير». Шух цхьа тоба хуьлийла, диканна тӀе нах кхойкхуш, «ويأمرون بالمعروف», диканиг де олуш, «وينهون عن المنكر», вониг ма де олуш, «وأولئك هم المفلحون». Боккъалла а уьш декъала хилларш ма бу. ТӀаккха диканиг де алар, вониг ма де алар, иза вай массеран а декхар хиларе терра, Аллахьа шеца хӀара уммат хьастийна болх и хиларе терра, вайн юкъахь леладезаш ду. Делахь а, вон дӀадаккхаран шен бакъонаш ю, диканиг де аларан шен бакъонаш ю. Ахь дӀадоккхуш долу вон, цул доккха вон гучудоккхуш хила йиш йолуш дац. ТӀаккха Аллахь ца магийна долчуьнца шарӀа дозанаш хедош и хила йиш йолуш дац. ШарӀа доза ахь дӀа муха хӀоттор ду, кхидолуш долу шарӀа дозанаш хеда а деш. ТӀаккха цундела Ӏалашо дика ялахь, негаташ хаза далахь, тӀаккха къоман дин сагатдеш, хӀинца кху чохь хьехийна болу, цхьацца тобанаш лелош болу нах, цара кхайкхош дерг, цара айина йолу байракхаш, цхьа хаза цӀена негаташ хилар ду. ТӀаккха цара шаьш бохучул тӀехдевлла церан дегнаш чу хьежар вай декхар дац, я и нийса а дац. Церан хазачу ойлан тӀетевжина вай аьлча а, ойла мел хаза ялахь, Ӏалашо мел цӀена ялахь а, лелош болу некъ а Аллахь магийна болу некъ хила безаш бу. Ткъа Аллахь ца магийна долу хӀума Аллахь ца магийна долчуьнца дӀадаккхар и вай динехь дац. ТӀаккха массо а хӀума дӀадаккхар, иза вайна тӀехь дац, я вай ницкъ кхочуш хӀума а дац, делахь вайна гуш долчу вонех вай ницкъ кхочург дӀадаккха бахьана леладар, и ду вай декхар. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: «من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان». Цух цхьанна вон хӀума, эрча хӀума гича шен куьйга хуьйцийла цо иза. Ницкъ ца кхачахь маттаца, маттаца хийца а ницкъ ца кхачахь, тӀаккха шен дагаца хуьйцийла цо иза, шен дагаца хала хуьйцийла цунна иза. ТӀаккха и мункар, и эрча хӀума дӀадаккхар, тӀаккха тахана вайна гуш долу некъаш цийний дӀадолуш дац иза, муххане нах дарбар, нах хербар бен, цуьнех хуьлуш пайда а бац. ТӀаккха хийла и белхаш лелош болчара яздеш, олуш хезна вайна. ТӀаккха шаьш беш болу балхо чӀогӀа тӀеӀаткъам бина, чӀогӀа нах оцу вочу белхах, тӀаккха къинош гучудахарех юха а баьхна, пайда бу шаьш лелош болчу белхех бохуш, дӀахьедарш дара нисло. Делахь а юха а АллахӀа хьарам дина долчу хӀуманца, тӀаккха нехан къинош даржадарца, тӀаккха къиношца нах эвхьаза бахарца пайда хуьлийла а дац, я иштта болчу некъаца нахана хьехам хуьлийла а дац, я къинойх уьш юхабовлийла а дац. Цара ма-боххара, боккъалла а пайда цуьнех хилча а, лело мегар дацара иза. ХӀунда аьлча хьарам дерг и долу дела. ТӀаккха цунна гондахьа лелаш дуккха а даккхий шарӀан дозанаш хедош бохамаш долу дела. Цундела нагахь санна шарӀан дозанаш дӀахӀитто вай лууш далахь, тӀаккха диканиг де, вониг ма де ала вай лууш далахь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна цу тӀехь масал муха гайтина, асхьабаш муха лелийна, царел тӀаьхьабаьхкинчара муха лелийна хьовса деза. ТӀаккха Элчангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна уггаре хаза масал ду. ТӀаккха шарӀехь АллахӀа вайна доссийна долчу дозанел а сов цхьа доза юкъа а даьккхина, я АллахӀа къинойх нах юкъабаха вайна елла йолчу бакъонел сов ваьшкара цхьа бакъо юкъа а яьккхина, вай нах нисбан гӀерташ далахь, вай чӀогӀа тиладелла, галдевлла. Нуруддин Махьмуд олуш цхьа паччахь хилла-кх бусалбачу нехан, 6-гӀачу хиджрин бӀешерашкахь. ТӀаккха Мовсил шахьарехь болчу куьйгалхоша кехат яздина цуьнга. ТӀаккха шарӀан дозанаш оха лелийча, хӀуманаш лечкъош болу нах, нехан некъ хедош болу нах юхабовлуш бац, шарӀан дозанех уьш кхералуш бац, цундела тхаьшкара и таӀзар кхин а тӀе совдаьккхина, жимма буьрсадаьккхина хӀума дан дохку тхо, нах кхерабархьама, уьш юхабовлийтархьама аьлла. ТӀаккха Нуруддин Махьмуда цаьрга дуьхьал жоп делла, тӀаккха АллахӀана ша кхоьллина долу халкъ шуначул а дика девза. АллахӀа халкъ кхоьллина, цул тӀаьхьа и халкъ нисдер долу хӀума царна доса а дина, довза а довзийтина. Цундела АллахӀан шарӀан дозанаш аша ларде, тӀаккха нах нислур бу шуна. ХӀинца аша шайггара хӀума юкъадаккхаран маьӀна АллахӀан шарӀ кхоччуш ца доссийна, я АллахӀан шарӀ нах нисбан, нах юхабаха, церан дахар нисдан кхачам болуш дац бохург ду, хӀинца аша дуьйцуш дерг аьлла, чӀогӀа цаьргара бехк боккхуша, уьш човхоша жоп яздина цо царна. Иштта вай АллахӀан шарӀехь дерг лелийчхьана, АллахӀа вайна елла йолу бакъонаш вай лар йичхьана, тӀаккха вай дахар нислур ду, нехан дахар нислур ду. Амма ваьшкара цхьа хӀуманаш юкъа а дохуша, нах къинойх юхабаха вай гӀертаро вайна а пайда бийр бац, я цу нахана а пайда бийр бац. ТӀаккха вай сийлахь волчу АллахӀа ша реза волчу некъа тӀе нисдойла вай, вайна юкъера эрча мел долу, боьха мел долу хӀума дӀа а доккхуьйла, ша реза волчу некъа тӀехь хьалхар лойла вайна. ТӀаккха массарна а Дела реза хила, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ахьмад, АллахӀа диканца бекхам бойла хьуна. Вежарий, кхин цхьаммо хӀума тӀетуху, цхьа вуй вистхила? Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа хьадис дуьйцур дара-кх, цхьа вистхуьлуш вацахь. Вистхила, Рамадан. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и сий доцург дуьйцуш, и даржош волчунга деш ду-кх хӀара 1450 шо хьалха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунга дина къамел ду-кх хӀара. ХӀай шайн меттанашца ийман диллина, и ийман шайн дегнаш чу кхачаза берш. Ира яржош берш буй, шайн маттаца ийман диллина, и ийман шайн дегнаш чу кхачаза берш. Бусалба нахана гӀийбат ма де, церан сакхташ тӀаьхьадовла а ма лела. Сакхташ тӀаьхьадовла, хӀумаш лоькхуш уьш, цхьа группина цу чу а кхуьйсуш тӀаьхьаваьлла лелаш вай гуй, хьоьга деш ду кхара къамел. ТӀаьхьаваьлла ма лела, нагахь санна хьо лелий, нехан сакхташ лоькхучун сакхт АллахӀа лохур ду. Сакхташ лоькхуш вай гуй, цунна сакхт АллахӀа лохур ду. КхидӀа хӀун боху? Ткъа АллахӀ шена сакхт лекхниг юьхьӀаьржа хӀуттур ма ву, шен хӀусамехь динчу хӀуманна тӀехь а. И къа цо шен хӀусамехь динехь, и шен хӀусам чу валахь а, хьо нехан сакхташ тӀаьхьаваьлла лелаш валахь а, АллахӀа юьхьӀаьржа хӀоттур ву, хьайн хӀусамехь валахь, хьайн хӀусам чохь и динехь. Цундела тоба а дина, дохковалар ду цунна тӀехь. والحمد لله رب العالمين. Абдурахим, кхин цхьа дош дика хӀума ду. Вистхила. ХӀинца хийла и белхаш лелош болчара ала тарло, хӀун дан деза, цхьана агӀор нисдан дезаш дац иза. ТӀаккха вай верриге Ӏад Ӏийча гӀуллакх хуьлий аьлла. И санна йолчу меттехь, и санна долчу хьолехь, тӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамелехь, оцу и муьлхха а мункар, и боьхалла, къа дӀадаккхаран некъаш Ӏийхира вайн, нагахь санна ницкъ кхачахь, куьйгаца хийца, ницкъ ца кхачахь, тӀаккха маттаца, тӀаккха дагаца аьлла. ТӀаккха куьйгаца хуьйцуш дерг и дукха йолчу хенахь, цхьа Ӏедалца а, паччахьца а хӀоттаделла хуьлуш ду и, ткъа маттаца хийцар иза дукхах йолчу хьолехь хьаьнга а далуш ду. ТӀаккха тахана цхьа даккхий хаттарш дуьйцучохь, тӀаккха цхьа нахана динехь долу хӀуманна тӀехь жоп лучохь ша верриге хӀайтта аьлла хьийзаш хуьлу, тӀаккха динехь ца хуург ма дийца, дин хаттаршна Ӏилма доцчо жоп ма ло аьлча, хӀара дин вай массеран а ду, деккъа цӀена Ӏелим нах дац бохуш, маьхьарий а детта. Делахь а, и хьехам бан безаш йолчу меттехьа, тӀаккха хазачу, кӀедачу дашаца и дин даржо дезаш йолчу меттехь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «БаллигӀу Ӏанни валав ая», соьгара цхьа аят бен дацахь, дӀакхачаде аьлла йолчу меттехьа, цу меттехьа хӀара динна деккъа цӀена мутаӀеллимашна Ӏад дуьту наха. МутаӀеллимаш цийний массерий а дакъалаца йиш йолуш майда ма ю иза. Хьайна цхьа аят бен ца хаахь, цхьа хьадис бен ца хаахь, и санна болчу нахана хьехар дар, насихьат дар, иза хьаьнга а далуш ду. Делахь а, и санна йолчу меттехь, со мутаӀеллим вац, тӀаккха дин дийца суна ца хаьа, и мутаӀеллимийн болх бу олий, цу меттехь и динна деккъа цӀена мутаӀеллимийн хуьлуш ду, ткъа цхьа даккхий хаттарш дуьйцучохь, тӀаккха цхьа гӀеххьа дешна волу, Делах кхоьруш волу мутаӀеллим цу хаттарна жоп дала кхеравелла юхавер волчу меттехь, и динна массерий а хуьлуш ду. Цу меттехь хьоьца цу хаттарна жоьпаш къийса а къуьйсуш лаьтта нах. Делахь хьехам бечу майдан тӀехь, даӀват майдан тӀехь, цу меттехьа шайн декхар кхочуш ца до цара. Цундела уггаре а вай гӀолехь дер дерг массара а даӀват дар, хьехам бар, хьехар дар. Хьуна цхьа хьадис бен ца хаахь, и даржор, цхьа аят бен хьуна ца хаахь, и даржор. И бу-кх некъ. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъ бу иза, цуьнан асхьабийн некъ бу иза, царел тӀаьхьабаьхкинчеран некъ бу иза. Ткъа дан хӀума доцуш ма дац вай, нах гӀар ца бахарх, оцу къиношна, тӀаккха оцу боьхаллина дуьхьал герз доцуш ма дац вай. Уьш гӀар бахар царна дуьхьал герз ма дац, мукхане вайна дуьхьал герз ма ду иза, нах къахкор, тӀаккха и боьхалла вайна юккъехь яржор, цу боьхаллица вай массо а эвхьаза ма ду иза. Цундела даӀват и хӀорамма а дан йиш йолуш ду, хӀорамма а дан дезаш ду, вай массеран а декхар ду. Со вели хьуна, Абдурахим. АллахӀ реза хуьлийла. Кхин цхьа а вист хуьлий? Цунна масал лер дара ас. И сий доцург лелош верг-м шена цхьа цӀе а латийна Ӏаш санна масал ду-кх цунна. Шена цхьа цӀе а латийна Ӏаш ву, и лард ду боху дац вай. Делахь шена цӀе а латийна Ӏаш ву-кх иза. Ткъа уьш яржош верг цу тӀе бензин летташ ву. И шена цӀе латийначул а алсам зе до-кх цо, оцу тӀе бензин детташ, и цӀе йоккхаеш, и яржош. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. АллахӀ реза хуьлийла. Адлан, Султан, шу шун хӀума дуй тӀетуху? Да, дика хир ду. Массарна АллахӀ диканца бекхам бойла, вежарий, доцца вай аьлча, тахана вай дийцинарг чӀогӀа коьрта хӀума ду. Иза вай ма-аллара, муьлхха вай динехь долу хӀума, иза вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтина ду. Диканиг, и дан дезаш долу массо а дика хӀума билгалдаьккхина, иштта вай лардала дезаш долу массо а вон хӀума вайн билгалдаьккхина ду. Цундела вай деш долу хӀума пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун гайтина те, цо вайга де аьлларг хӀун ду те аьлла, хӀора стаг шена тӀера волавелла. Кхечеран гӀалатлонаш, кхечеран сакхталлаш, кхечеран дина къинош, уьш ца лоьхуш, хӀора стаг шена тӀера волавелча, тӀаккха цхьа шеко йоцуш, вай чуьра дийна вай дӀахӀоттийча, и бусалба пачхьалкх тӀаккха дӀахӀуттур ю. Дала вайга амар ма-дарра: «فاستقم كما أمرت». Хьайга амар ма-дарра нислойла аьлла. ТӀаккха уггар хьалха вай ваьш нисделча, Дала мукъ лахь, дерриге нислур ду. Иштта Дала кхечу аятехь ма-аллара: «إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا». Баккъалла тхан Дела АллахӀ ву, и ала аьлла, цул тӀаьхьа нисбелларш, шаьш шайн дегӀмаш нисдеш, и АллахӀ бохучунна тӀехь иштта хилларш: «فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون». Царна цхьа а кхерам, гӀайгӀа хир бац. «أولئك أصحاب الجنة». Уьш эцу ялсамане чугӀур беш бу, «خالدين فيها». Цу чохь даимна хир бу уьш, «جزاء بما كانوا يعملون», шаьш дина долу дика хӀуманна АллахӀа царна дикачу агӀор бекхам беш аьлла. Цундела вай декхар хӀора и АллахӀе ийман диллина аьлла, иза вайна тӀехь леладар ду, лекха волчу АллахӀ ша бохург дадеш, ша ма де бохург Ӏад дуьтуш, шен муьтӀахь болчу лайшах дойла вай. ХӀокху тӀехь вай эфир дӀаерзор ю, АллахӀ пурбанца. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.